Egbea mele nu ƒom kɔ kukum ɖe ale Mawu na dzɔdzɔme aɖewo susu tɔxɛ aɖe alo na wo ale woakɔ zã woƒe susu akɔ wɔ nu geɖe si ke nye ŋkunu le xexea ya me. Video ya ke fia ge mala mi fia, ye katã nye nu yi ke dzɔdzɔm le akatsi, akatsi ɖeka ko. Ale sɔhɛ aɖewo wozã ordinary rɔba alo plastic ye wokɔ le petrol, diesel kple gas wɔmee. Ale wokɔ wɔea, ale wokɔ set nu sia nua, mia ŋutɔ miekpɔ ge kple miaƒe ŋkuwo. Migadze agbagba ne mia a a share video ya, mikakɛ, mi mɛ, mi comment, mi like. Ne wònye be miekpɔ videoa vɔa, míagatrɔ míagava. Ke nya yi ke lia, ne míagblɔ. Akpe ke mikpɔ videoa. Ne mi nu ya kpɔ ma fia le ka gas ye dona go tso ta mi du ma kpɔ ma edzoe ma. Fima mi collect na gas tso ne ma. Process katã nye la le ke. Ne miate lé ŋku ɖe ŋu alo nate kpɔe ade dzesi eme. Process katã nye ya. Ale be míedɔ dzo ɖe reactor te, reactor lee nye eye ame ya amia katã ɖe mee nye ya. Ku ame ya amia katã ɖe mee nye ya. Ame ya amia katã ɖa ye nye ya. Ame ya beze amia ɖa. Ame ya ame ya amia ɖa. Ame ya amia katã ɖa. Ale be ne ekpɔ fi ya la, ne ekpɔe petrol ye ma. Petrol ye ma drop ɖeka ɖeka ɖeka. Afi ya míenɔ nane yɔm be premix. Premix ye le afi ya. Ya susɔe fia gas ye li gake wònye be fifi le fia míaƒe agba vɔ le rɔba vɔvɔm le nua me ta míasi light atoe míakpɔe. Gas ye ma. Gas le afi ma ye ma xɔxɔ nenema. Gas le afi ma ye ma xɔxɔ nenema. Fifia ne mítsɔ fia, fia ke míxɔna diesel la, míayi ɖe diesel gbe míakpɔ diesel ɖa. Diesel alea, diesel alea ya le nua me. Míegaƒu ga afi ya míeʋunɛ le hã enye ya. Eya ɖe mee míele egbea. Míawo ŋutɔ míekpɔ diesel ƒe ŋkume ɖa. Diesel ƒe ŋkume nyakpɔ. Fia míeɖena diesel le ema. Ee nye ya ta ami yawo míeɖe egbea amiawoe yio. Amiawoe yio. Woawoe nye yewo. Amiawoe yio. Woawoe yio. Legba ƒe amia míeɖa ko. Amia le ya kpɔm míele. Diesel le ya. Diesel le ma. Diesel le ma. Ne míekɔ le hafi Jerikawo dema, jerikawoe nye ya. Eye katã míeda ami wo. Eye nakpɔe. Eye medi be nàƒu du nàva kpɔ kple ŋkuwò ŋutɔ wò ŋkume hafi míawɔ nu. Ko kap ma vɛ ne èkpɔ mía, ne wòde ha ɖe ŋu ewɔna abe ɖe me nàkpɔ mía ŋutɔ ƒe kɔkɔme ɖa le kap me kpɔ amia. Kpe ma amia lia. Yo akpe abe ale mikpɔ videoa, miwo ŋutɔ mikpɔe. Menye be ame aɖekee va gblɔ be wobe wobe o. Ale wokɔ do dzoa hafi amia hele dudum tso pipewo me. Ale gasa wodzra matsis alo si matsis kɔ toe míekpɔ be edzo alo nu ya wosi nenema edzo nɔ dodom. Ale woku petrola ku diesel katã míekpɔe. Yo akpe. Ee nu ka ta amegbetɔ míate akpe ɖe sɔhɛ yawo ŋu alo ame yiwo ke Mawu na wo aɖaŋua la, gbetɔ mate akpe ɖe wo ŋu o. Amegbetɔ ame aɖewoa, woawɔe gakea ale woakpɔ sɔhɛ yawoa, ye koe nye nu yi ke ɖe fu vie. Azɔ hã ame aɖewo lia hã nuwɔƒea menye naneke na wo o. Woate akpe ɖe sɔhɛ yawo ŋu ale be woƒe dɔa nakeke ta gake mewɔ o. Nuka ena mía amegbetɔ míeva le megbe tsim. Mía amegbetɔ ƒomea le xexea me. Titriwo mía ame yiwo ke tso eh, Afrika míele megbe tsim le nu sia nu me. Sɔhɛ yawo nye ame yiwo ke wole agbagba dzem susu ya ke Mawu na woa, wole zãm be yewoakɔ wɔ nane. Amegbetɔ ga le esi, connection le esi alo atia ahe nɔvia kɔ de afi aɖe ale be ye hã atia wɔ dɔ ɖe nu yi ke dzɔdzɔme ƒe nunana yi ke Mawu nɛ wòakpɔ ŋgɔyiyi, ahe ŋgɔyiyi va dukɔa me katã gake amegbetɔ mewɔ go. Nu dze be alo nu nyɔ be míanɔ edzi míanɔ nu ya wɔm. Amegbetɔ nɔ gbɔgblɔm be ne menye ye o, menye ye vi o, ye mekpekpe ge ɖe eŋu o. Enyo nenema. Ne menyo nenema o ɖe, aleke wòle be míawɔe? Ne wòganyo nenema hã, susu ka ta ye ame aɖe be enyo nenema? Kpekpe ɖe nɔvi ŋua, enye nu vɔ̃ alo nye nu nyui? Ekpɔ be enu ma nye kuxi geɖe le míaƒe nutowo me. Nyemedi be mayɔ edu aɖeke ƒe ŋkɔ o gake Afrika nogo Ghana kpe ɖe eŋu gake nyemele du aɖeke yɔ ge be edu ya, du ya, du ya o. Nu ka ta wòle be míawɔe ne wòanyo, míakpe asi ɖe eŋu, míawɔe ne wòanyo boŋ tsɔ wu nɔvihehe le megbe. Yevu be PhD, pull him down. Ahe nɔvi ɖe megbe be megayi ŋgɔ o. Wonye be amea meti le ŋgɔ yim o ɖe, aleke enua sɔgbee alo aleke nua nɔ eteƒe? Enuwo mate anɔ eteƒe o. Ta mi ŋutɔ miekpɔe alea enye nukunu. Enye zi geɖe megblɔna be miracle, miracle. Ee, amewo ŋu le miakpe ɖa, ŋgɔyiyi nava dukɔa me katã. Ta akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye ta akpe.